karelang pamilya. Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Blesa Piluar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Laquindanum and family, Jello and Benice Laquindanum and family, Yoli Tayag and family, Conrado and Erefresenia Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Chelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chi Carrion, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica de Leon, Manlutak and Medina and Polintan family, Almario and Sikat family, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carrion, Roger Arceo and family, Arnel and Patrick Ocampo, Adona Torres, Rosario Gasa and family, Michelle Gasa. Para king birthday da ri Pasencia Sanchez, Doc Jocelyn and Obejas. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy and Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangria Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J. Sibon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Sikat, Rolando and Catherine Sebastian, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph and Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronnie Lorraine Jasper, Betty Ong, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Jeffrey and Jonan Reyes, Filomena Yuson, Alicia Kayanan, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Eduardo Sikat, Francis Joy Ocampo, Joshua Angeles, Nina Lay Carrion, Chi and Jay Carrion, Noli, Melvin Lagman and family. Para king kapaldanan da ri Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Mary Jane Aquino, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Bella and Reyel, Raquel, Rufina Beige, Natividad Ocampo, Florence Mandap, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Stephen Marvin Manlutak, Lamberto Manlutak, Richie Ocampo, Erwin Sumbilio, Marcelino Lagman, Jane Caburata Dungo, Christopher and family. Harold Dungo and family, Joy Gonzalez and family, Carlota Rivera. Para king kapayapan ding kaladua ra di Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Senior, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Eutulio, Lucina, Eduardo Calmas Senior, Albina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, Rodolfo, Ramier, Jose, Maxima, Fortunata Lopez, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence, Cameron Davis, Valentino, James Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad Melaño, Paulino, Patricio, Among Jose Giao, Doctor Benvenido, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Mary Hilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Nicolas, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Simeon, Maria, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Godofredo Tayag, Eduardo Calma Senior, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Carolina Santiago, Edna Garcia, Jonan Kenad, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Vicente Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Nicolas, Marivic, Antonio, Mariano, Escolastica Inco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso Inco, Juliana, Corazon Sicat, Heinz, Joan, Otto, Brandel, Hedrick Goterbos, Ferdy Ilising, Primo Alfonso, Raymundo, Maximo David, Serapin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Mirna, Pablo David, Justin Ibarra, Ernie Macalino, Jimmy Sanchez, Felisa Tarin, Marciano, Maria, Elena, Socorro Ocampo, Feliciana, Macario, Elfedia, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Eleuterio, Philip, Vincent, Paul, Christian, Bening, Maxima, Junior, George Santiago, James Carr Alarcon, Aurora Osenuki, Maximo, Miguel, Patrinolia Domingo, Cornelia, Dionisio, Emilio, Jerome, Dominga Valencia, Alejo Kayanan, Danny Ocampo, Romel Hugo, Arsenio Gigante, Alanto Parico, Nemencio Santiago Senior, Jonathan Sanchez, Lucila David, Margarita Obeso Merto, Hermelinda Pangan, Consuelo Coronel, Felisa Taruk, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim mu naman pu. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapigaganakan kang San Bernabe, metung apostol at martir. Ing buri na pu kanung sabian ning Bernabe, ing babie sikanan lub. Panalangin tamu king sana saupan na katamung sikan lub lalu sumuyu king Apung Ginu at king parang tau. Ba tamung karapat-dapat masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing pakalulu ning Apung Ginu karing kekatamung pamikasala. Ginung Jesus, ika ing mayupayang Dios at Prinsipe ning kapayapan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing Anak ning Dios at Anak nang Maria, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing amanung mikatawan tau at ningning ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, birian mung king i San Bernabe, taung matibe kasalpantayanan at kipnuan king Banal a Espiritu, mitalaga ya para king pangapakilala mu karing bansang pagano. Pagkalub mu sana king mayap a balita nang Kristo, a pigmalasakitan nang penaral, pipanaral ya naman mipnung katapatan king amanu at pamirapat-dapat mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, Dios a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Ding tutung dakal a tau sinalpantaya la at mekomberti king Ginu. Abalita ne iti ning iglesia karin Jerusalem. Inya tinubud ne i Bernabe karin Antioquia. Inyang miras ya karin at ikit na nung makananung pigkalaman grasya ning Dios. Metula ya at inusukan nong alang manatiling tune at tapat king Ginu, kambe ning mapamakalulung lugud. I Bernabe metung yang mayap a tau. Kitmuan ya king Espiritu Santo, at matibe ya kasalpantayanan, at dakal lang tutu ring taung milapit king Ginu. Kaybat tinaglus ya Tarso i Bernabe, ba neng panintunan i Saulo. Inyang ikit ne, tiki ne Antioquia. Karin la menatiling miyabe kilub ning pabanua a makitambayan la king iglesia ning Antioquia, at tuturu la karing dakal a tau. Karin Antioquia la minunang meyaus Kristiano ring alagad. King iglesia karin Antioquia, ating mapilan a propeta at talaturu. Ila ring makatuki i Bernabe, i Simeon a mayayaus Negro, i Lucio a tau Cirene, i Manaen a kayabe nang meragul king gobernador Herodes, at i Saulo. Kanitang misan, kabang midadaun lang kasuyuan king Ginu, at dikit de king mag-ayunu la ning Espiritu Santo karela, italaga yu la di Bernabe at Saulo para karing obra itutuk ku karela. Migayunu la at menalangin, kaybat timpak do ring gamat da karing buntuk da, at saka ro tinubud. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Ulitan taya pu. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan king sarili nang kayupayan at kabanalan ing tagumpe keyang kimtan. Pakibat. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune ing pengaku na ning balen ning Israel, e na kelingwan karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Pakibat. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ring meto yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto a yatu. Purian ya kambe ning dalit at kulisak king tula. Pakibat. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira, tiupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginu at Ari tamu. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Pupurian da ka, O Dios, kikilalanan da kang anting Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, king pamaglakad yu, ipanaral yu king pamagari ning Dios malapit na. Pakayapan yo ring masakit, pasublian yong mie ring mete, pakayapan yo ring leprosuan, panabi yo ring demonyo. Alang bayad yong tinggap, inya alang bayad yu namang ipagkalub. E ko bitasang magdalang gintu, pilak o tansu karing bulsa yu. King pamaglakad yu, e kayu naman magdalang suput pagpalimus, ni imalan a panalili yu king kekong susulud, ni sandalyas o tukud. Uling karampatan king talapagobra, tanggap ya king sablang kailangan na. King isanu pa mang balen o baryung dasnan yu, lumawe kong metung a bisang tanggap kekayu. At karin ko makipanuknangan kabang atyu ko lugal a ita. Neng sasalangi ko king isanu pa mang pibale-bale, Sabian yu, ing kapayapan manatili kekayu. Nung ding manuknangan king pibale-bale ita tanggapan da kayu, bustan yung manatili karela ing kapayapan. Dapot nung e ra ko tanggapan, bawian yu ing kekong pamamuge. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a sisilim kekayu ngan. I San Bernabe pu ing pagpiestan tamu ngeni, e ya kayabe karing 12 alagad a pinili ning Ginu, ne pu. Dapot mayaus yang apostol na ning Ginu mu naman. Antimo ing masasabi king libru na ning Dapat da ring Apostoles, ne pu. Ding apostol, ding alagad mismu ilang memili kaya na maging apostol, alagad ne ning Ginu, uling king meging bie na, ne pu. Outstanding member ya kanita karing mumunang Christian communities kanita. Sikwil na ing sabla nang pibandian ban tuki ya king Ginu. Tegulaling na ing mabilug nang bie kang Kristo, kalupa na reng pinili na ning Ginu, o apostol, kalupa nang Apung Tiago, ne pu. At e ya papalyang susuyu karing mangailangan. Antimo ing dimdam tamung masasalamin king mumunang pamamasa, ne pu. Nu ya man midala, makasadya yang ipasiag ne ing mayap a balita ning Ginu. At menigobra ya para king pamikakasundu at kalayan da ring anggang maniwala king Ginu kanita. During that time, manga-persecute la ring first Christians kanita, yang magtanggul kanita. Kayabe neng San Pablo, ne pu. I San Pablo mekonberti ya, dapot i San Bernabe pinili de ring mismung original a alagad na ning Ginu. Iyang pundador ning Santa Iglesia king Antioquia, ne pu. Nung nukarin ding mumunang meyaus Kristiano karin la ing talatuki at maniwala king Ginu. Kapalage ku pu, bayu ya pa i San Pablo anting misyuner ne, matinding misyuneru. Iya ing mumunang misyuneru para karing Hentil, ne pu. Ring e maniwala king Dios, iyang mumunang sinabak karela at penaral king mayap a balita. Nya, kaministilan mu ing mayaus yang apostol, i San Bernabe, a meging martir mu naman, kalupa da ring dakal karing apostol na ning Ginu. Dinaun ding bie ra para king kasalpantayanan king Ginung Jesus. Keni pung ebanghelyu, dimdam tamu ing panabilan na ning Ginu, anyang itubud no ring alagad na. Ngana, ipasiag yu ing pamagari ning Dios, malapit na. Luan yo ring masakit, panabi yo ring marok a espiritu, pakayapan yo ring leprosuan, e ko magdalang salapi, ngana, king bulsa yu, e ko magdalang suput pagpalimus, e ko magsulisit, ngana, e ko magdalang ekstrang imalan, o kaya ekstrang sandalyas. Kapayapan ing papanatilian yu king isanu pa mang bale o balen a puntalan yu. Dening panabilin na ning Ginu, lupa lang balamu tips, ne pu, on how to travel lightly. Pero lila, estilo na ning bie da reng bisang tuki at maging alagad na ning Ginu. They are ways of life reng bisang tutuki king Ginu. Mengari nong tuturu ning Ginung Jesus nung makananu ing sukat mabibie antimong misyonero, antimong alagad na ning Ginu. Simpling pamibie-bie, mayan a pamibie-bie, malaya at masayang pamibie-bie. O ita ing panabilin na karela. Simpling bie, mayan a bie, malaya at masayang bie. Kuntoru kanu dakal kaisipan a kailangan king bie. Kanita ya maging mabayat ing pamaglakbe. Ne pu. Kuntoro kadakal pigagap king bie, lalu yang maging komplikadu. E ne maging simple. Ne pu. Kuntoro dakal kaburi, neng kaya lalu yang sasakit ing bie. Ne pu. I San Bernabe kayabe ding apostol, penikuanan dang gatbinit da ing maging simple bie, at maging mayan a bie, masaya, at malaya. Metung mu ing importante karela, ing lugud da king Apung Ginu, hindi nagmamaliw, ngana ning Tagalog. E kukupas, e mababawas. Ing pamagdaun da king bie ra para king kasalpantayanan king Ginung Jesus, ne pu. Bung bie ra, magserbisyu la king Apung Ginu. In omnibus amare, in omnibus servire Domine. In everything, love and serve the Lord. Ilang mumunang migpatutu deng alagad na ning Ginu kaniti. Kasi lubus ing kapaniwalan da ing e no paburen ning Apung Ginu. At kayabe re king karelang pamipanaral king mayap a balita. Nya penikuanan dang maging simple ing bie ra, mayan, malaya, at masaya. Sana pu, o ini pu ing apusan ta kang San Bernabe at karing apostol, ing kekatamung patulunan. Ban kanita mag-ari ya lalu ing Dios karing pusu tamu, karing pamilya tamu, at king parokya tamu. Panikuanan ing simpleng bie, mayan at masaya. Makapatungkul parati king kasuyuan king Apung Ginu. Potang mimitna ta lub, pasaup ta kang Bernabe, ing santo apostol a buri nang sabian yang babie sikanan lub kareng manyawad panalangin kaya. Talakad ta pu. Ginung Jesus, papakit mu kekami king mumunang kailangan para king apostoladu, ing ibuklat mi la ring kekaming mata, at lawan nung nanu ing malilyari king kapaligid mi, at kalupa mu, manamdaman lunus para karing taung maliligalig, mipasakitan at masisira lub. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kekaba ning mabilug a Biblia, O Ginu, lalarawan mu ing alang angga mung lugud kekami. Makabuklat la pilubluban makibat king kekang dibinong lugud, kapamilatan ning pamanupad mi king kekang kaburian. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Dios, dungawan mu ing ibat king wa a akit ing kekang panibala king kekang pun at ubas, lawan me, ipaglualu at pataban me sa king dibino mung lugud. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. E mi la agad-agad apakayap ding masakit. Antimo ing depatan mu ding kekeng apostol, dapot ipagkalub mu sa kekami ing grasyang makapalto king makapakumbaba mung mula ning lugud, pamikakapatad para karing magmalasakit ming kapatad. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud karing atyu king bingit ning kamatayan. Akamtan da sana ing kaligtasan a pengaku mu't pigtagumpen kapamilatan ning pangasalwak ning kekang daya king krus para karing sabla. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan at lalung-lalu na karing tapat a relihiyosu, labis-labis mu sanang ipagkalub ing kekang grasya, ban keka akilala mi ing pamangailangan ding karelang kapatad. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, king balang pikrus rilis makasulat, tuknang maglalawe at makiramdam. Makanyan mu naman sana ing daptan mi potang babasan mi la ring kekang amanu, at potang akasulub mi la ring kekaming kapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, malugud mung pabanalan king bendisyun mu reting ain a iyampang mi keka. Burian mu sana king palablaban da kami ita mu ring lugud a meyakit kang San Bernabe, inyang inatad na karing pagano ing sala ning mayap a balita. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uling birian meng tinatag ing banal a kapulungan mu, babo rang pundasyun ding apostol, bayang manatiling pekawaga ning kabanalan keti king yatu, at ipayabut na la karing sablang tau ring kasulatan a makauli banua karela. Uli nita, ngeni ampon anggaman kapilan, kambe ning meto upaya ring anghel, makisanmetung kaming daralit mipnung katapatan keka, ngaming ngan mikukulyo ampon pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maula ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago at San Bernabe, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, ngeni king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ring sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampo ning ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting pamananggap mi king pekagarantia ning bie alang angga, mapakumbaba ming ipanigapu king iti mu ring gimpanan mi lalam nang aske ning sakramento bilang parangal king kapigaganakan kang nuan a Apostol Bernabe, matupad masala king pamibie-bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.